Okay, welcome everybody, מען האלט דא סימן רס"א, סעיף א'. כ'מיין אז דאס גראדע איז איינע פון די very most נוגעות'דיגע סעיפים אין הלכות שבת לגבי שבת, ווייל ס'געשענט אסאך שאלות. כ'ווייס נישט דאס סעיף אליין קען מען פסק'ענען אייביג, ווייל מ'דארף וויסן אפשר אנדערע זאכן אויך, אבער דא שטייט א גרויסע יסוד פאר אסאך זאכן וואס שאלות מענטשן האבן, בין השמשות, צו וואס מ'קען טון אין אנפאנג שבת דורך א גוי אדער דורך א איד. סימן רס"א, סעיף א', ספק חשיכה, אויב ס'איז ספק ביינאכט, והיא בין השמשות, ווי סאך איז בין השמשות, והיא שיעור כהילוך שלושה רבעי מיל, אחר שקיעת החמה, דריי פערטל מיל נאך שקיעה, ושיעור מיל הוא שליש שעה, פחות חלק שלושים, שיעור מיל איז א צוואנציג מינוט ווייניגער א חלק שלושים צו אנדערע ווערטער אכצען מינוט. ס'דא אנדערע פלעצער ווי ס'שטייט אנדער די שיעור אנדערש, צו ס'איז א ביאור הלכה אין הלכות פסח וואס דארט ברענגט אז ס'דא אנדערע שיעור וואס דא אדער 22 א האלב מינוט אדער דא 24 מינוטס אבער די נארמאלע שיעור וואס מ'נעמט אן איז אכצען מינוט א מיל, ווייניג ווי דעם two מינוט ווייניג ווי דעם א דריטל. ס'הייסט קומט אויס קומט אויס דרייצען און א האלב מינוט, ס'הייסט לאמיר זאגן אז מ'נעמט אן אז רבינו תם איז let's say seventy two minutes, ס'הייסט דעמאלטס ווערט נאכט, קומט אויס fifty eight און א half minutes, דארט איז פאנגט זיך אן בין השמשות. right דאס האבן שוין געלערנט, זיי האבן גערעדט מנחה אז נאר לאמיך א fast חזרה וואס איז אז ס'דא בעצם סתירות, מחלוקת'ן וואס די די ווען איז ווען ווער ווערט נאכט, איז רבינו תם האלט אז ס'פאנגט זיך אן, ס'דא א שקיעה וואס פאנגט זיך אן, ווי אונז רופן שקיעה, דעמאלטס פאנגט זיך אן שקיעה, סוף שקיעה מיינט fifty eight and half דעמאלטס איז סוף שקיעה, ביז seventy two, ס'הייסט דרייצן מינוט איז א בין השמשות, לויט רבינו תם, ביז seventy two minutes. די גר"א, אן אנדערע וואס וועט האלטן אז די שיעור וואס שטייט דא וואס דאס איז thirteen and half minutes אדער קען זיין זיי האבן אפשר אנדערע שיעור maybe twenty two minutes איז די דין שיעור איז פון אנפאנג שקיעה ס'הייסט אנפאנג ווען מ'רופט שקיעה ביז שפעטער. דא למעשה יא, דא וועסט ווערן צומישט ווען זיי לערנען אז ס'שטימט נישט למעשה וואס זיי טוהן, קיינער טוט נישט אפילו איינער וואס זאגט איך נעם אן ווי די גר"א איך נעם די אלע שיטות קיינער נעמט נישט אן למעשה אזוי פרי, ס'הייסט זיי אלע האלטן סאך לענגער, זיי אלע האלטן forty minutes און fifty minutes, right? אפשר אין ארץ ישראל איז דא איינער וואס האלט twenty minutes אבער דא איז forty fifty, נארמאל איז fifty אדער בערך, יא? so די שיעור איז פשט אז זיי האלטן א אנדערע מין שיעור, מענטשן will get to it, זיי האלטן אז די גר"א מיט דער אפשר רבינו תם איז אפשר איין שיטה למעשה ווען מען רעדט אויף אונזער אין אמעריקע let's say. אבער לאמיר גיין ווייטער דא. זאג זאג, so דא שטייט אזוי אז די ספק, די זמן וואס איז ספק, און די מחבר גייט גיין אזוי ווי רבינו תם. so לאמיר לערנען פון fifty eight and a half, לאמיר לערנען א גאנצע צייט אזוי, ווי די גאנצע צייט משנה ברורה גייט א גאנצע צייט זאגן אז לויט כמה פוסקים, אנדערע ווערטער לויט די גר"א און די אנדערע, האלטן זיי פריער. אז מחבר, so fifty eight and a half וואס די מחבר רעדט פון דא, הייסט בין השמשות, דעמאלטס איז די דין אז אין מעשרין את הדוודאי, מ'טאר נישט מעשר'ן וודאי, סא מ'טאר נישט אראפנעמען מעשר פון וודאי, עפעס וואס דארף וודאי אראפנעמען, פארוואס? די זאך איז אז ס'זעט אויס אזוי ווי דו ביסט מתקן די זאך, ואין מטבילין את הכלי, מ'טאר נישט טובל זיין א כלי וואס דארף טבילה, אויך די זעלבע זאך ס'זעט אויס ווי דו ביסט מתקן די כלי, ואין מדליקין את הנרות, און דאס איז מער פשוט'ער ווייל דאס איז שוין א דאורייתא אויך, ואין מערבין עירובי תחומין, מ'טאר נישט מאכן עירובי תחומין. דא אסאך משנה ברורה, so let's start one at a time. דאס איז וואס מ'טאר נישט, און נאכדעם גייט ער זאגן, די מחבר גייט מסביר זיין וואס מ'מעג יא. זאגט די הייליגע מחבר, סעיף קטן א', בין השמשות. ואם נסתפק אם הגיע הזמן בין השמשות גם כן אסור, דאס איז קען זיין נוגע פאר א מענטש, ער איז אין א זמן ווי ער ווייסט נישט וואס טוט זיך, האט נישט קיין אהנונג וואס די צייט איז יעצט, צו ער האט נישט קיין אהנונג וואס, צו ס'איז שוין fifty eight and half, maybe it's פאר fifty eight and half maybe נאך, עס וואלט געווען א צייט צו זאגן אז ס'איז דא א ספק ספיקא, ספק! ביי יעדע בין השמשות איז דא א ספק צו ס'איז טאג ספק לילה, דאס איז די זמן בין השמשות א ספק, און חוץ פון דעם איז דא א ספק אויב ס'איז שוין אנגעקומען דער זמן, אויף דעם זאגט ער איז אסור, פארוואס איז אסור? די ביאור הלכה איז מסביר צוויי סברות, קען זיין ס'איז אסור, אדער די סברה איז אז די ספק בין השמשות איז די גאנצע וועלט הייסט א ספק, ממילא הייסט דאס א ספק. אבער א ספק וואס איז חסרון ידיעה, דו ווייסט נישט ווען איז בין השמשות, ווען איז די זמן איז, צו ווייל דו האסט נישט קיין זייגער, צו ווייל דו ווייסט נישט די זמן בכלל, whatever it is, דאס הייסט א ספק ידיעה. א ספק ידיעה הייסט נישט קיין ספק. גיי פרעג איינעם וואס ווייסט יא. די צווייטע וועג ווי די משנה ברורה לערנט איז. בעצם איז דא אין די גדולי האחרונים דא צוויי צבי ששרד מיט אנדערע וואס האלטן די סברות, ער ברענגט עס דא גראדע נישט אראפ דא ווער ס'האלט וואס. בקיצור די צווייטע סברה איז אז אלעס הייסט איין ספק. דאס הייסט ווארט וואס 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 זאגסטו? זאג כ'האב א ספק צו בין השמשות, וואס איז בין השמשות? אויך א ספק יום ספק לילה. so וואס זאגסטו? ס'איז נו א ספק יום ספק לילה, אלעס קומט צו צו איין זאך. כ'האב א ספק יום ספק לילה, מילא ס'הייסט כל זה אחנות בספק, ס'הייסט נישט נאך א ספק, ממילא אלעס איז איין זאך, איז עס אסור. okay לאמיר גיין ווייטער. אחר שקיעת החמה. היינו אחר סוף שקיעה. דלדעת התוספות אז דאס רבינו תם והשולחן ערוך נמשך מתחילת השקיעה עד סופה יותר משלושה מילין. מער ווי פון דריי, ווייל דריי וואלט געווען מיין איך fifty four if I remember good, און we said now it's fifty eight and half, לקמן בסעיף בית, ואחר כך מתחיל הזמן בין השמשות ואין לקמן במשנה ברורה סעיף קטן כ ח. איין מעשה וואס דארט ברענגט ער אראפ אז ס'דא וואס האלטן נישט אזוי, אז די גר"א מיט די אלע אנדערע גדולים האבן געהאלטן נישט אזוי. איין מעשר'ן, איז געשטאנען מ'טאר נישט אראפנעמען מעשר פון וודאי, אפילו מעשר פירות הוה דרבנן, אפילו אויף דאס איז נאר דרבנן, א איסור דרבנן איז אויך דא טאר מען נישט טון בין השמשות אויב ס'איז וודאי. עס איז וודאי, דהוה ליה כמתקן. והוא הדין שאסור להפריש חלה אף בחוץ לארץ, וואס חלות חוץ לארץ איז אויך איז א גרינגערע חיוב מיט חלות איז נאר א דרבנן, אפילו אזוי איז עס אסור צו טון בין השמשות, וחמור חלות חוץ לארץ יותר ממעשר, ולענין מעשר, אם אין לו מה יאכל בשבת, תו הוה ליה צורך מצוה. וקיימא לן, דלא גזרו על שבות בין השמשות לצורך מצוה. מעשר וואס שטייט דא זיך טאר נישט, די דין איז אז אויב איך האב נישט עפעס אנדערש וואס צו עסן. אה, so ער גייט מסביר זיין. זאגט ער אז אויב ביי לגבי לגבי מעשר אויב איך האב נישט וואס צו עסן מעג איך ווייל לא גזרו אויף שבות בין השמשות בין השמשות האט מען מעג אויב ס'איז א צורך מצוה ווייל האסט שוין כמו שפסק לקמאי אזוי מ'גייט באלד זעהן. לענין חלה יש להחמיר בכל גוון פארוואס? שאין חלת חוץ לארץ יכול לאכול בלא הפרשת חלה. ס'הייסט בעצם ביסטו גערעכט אזוי ווי רבי אהרן פרעגט אז וואס אז פארוואס נישט? נאר זאג כ'האב א צווייטע פראבלעם, דו קענסט דארפסט עס נישט אראפנעמען, זאגסט דו דארפסט עס אן דעם, און לשאר מעט אחר השבת להפריש מן המשיח, ס'איז מ'לאזט איבער אביסל נאכדעם נעמט מען דאס איז הייסט אראפגענומען. לכן כשחל שבת בערב פסח, בעצם דא האב שוין גערעדט נעכטן פון אזא מין ווארט, אז אויב ס'איז ערב פסח איז שבת, ולא הפריש חלה ממצה, בערב שבת מבעוד יום איז מותר להפריש אף בערב שבת בין השמשות דאי אפשר לאכול לשאר חתיכה מכל מצה, ווייל ס'איז זייער שווער, נישט אז עצם מ'קען נישט, ס'איז זייער שווער אראפצונעמען מצה פון יעדע מצה, און ער האט געטענה'ט נעכטן אז עס קאסט געלט אויך אסאך, ס'איז אסאך אז מ'דארף אראפנעמען, פארוואס דארף מען אראפנעמען פון יעדע איינס, ס'איז דא עפעס א חשבון, ווייל קען זיין אין איין טייג אליין איז נישט דא גענוג, קיצור עפעס א דין אין הלכות חלה אז ווייל אפשר אין יעדע טייג איז נישט דא דארף מען צוזאמען לייגן אסאך טייגן צוזאמען און בקיצור דארף אראפנעמען פון יעדע איין אזוי דין איז דא שוין והוא הדין אם לא הפריש חלה מבעוד יום מלחם חמץ שיאכל בבוקר בשבת דעמאלטס איז ערגער דאס איז א פשוטע סברא אז וואס ווייל אז אויב די חלה וואס ער גייט עסן ערב פסח צופרי דאס טאר קען ער נישט איבערלאזן א שטיקל חלה פאר נאך שבת כאילו געבן ווייל דאס איז חמץ איז דעמאלטס איז עס פשוט אז וואס דעמאלטס וועט מען יא מיקל זיין טאקע בין השמשות אראפצונעמען חלה אויב האט נישט עפעס אנדערש. ואין מטבילין מ'קען נישט מאכן קיין טובל זיין, המחבר היתר כלשון המשנה, אף שאין נוהג עתה, והמשנה העירה להטביל כלים מטומאתן, משום דנפקא מינה מזה לדידן לענין טבילת כלים חדשים הנקנה מן היהודים, לדעת האוסרין להטבילן בשבת, כלומר סימן שכ"ג סיף ז. דאסור נמי לדידי להטביל בין השמשות, לויט די וואס האלטן דארט אז מ'טאר נישט, טאר מען דא אויך נישט, דאס איז טאקע וואס ער האלט, והטעם, וואס איז טאקע די טעם פארוואס טאקע אסור צו טובל'ן, משום דנראה כמתקן את הכלי על ידי הטבילה, מותר להשתמש בה, פריער האב איך נישט געקענט, יעצט קען איך עס נוצן, זעט עס אויס איך האב מתקן געווען די זאך, ואף אם הוא צריך לשבת ואין לו אחר. א סעקונדע, אך, I'm sorry. אך, אויב ער האט נישט קיין אנדערע כלי און ער דארף א כלי, for some reason דארף ער א כלי, איך ווייס, let's say ער גייט פלאנט צו עסן זופ, און ער האט נישט קיין אנדערע וועג זיך צו עסן זופ נאר מיט א כלי, איז יכול להטביל בין השמשות לברך כדין. און בעצם דארט אין שכ"ח איז דא אנדערע סברות וואס ער האלט אז מען קען, ס'איז דא אנדערע סברות ווי למשל געבן פאר א גוי, מען געבט עס אוועק פאר א גוי, און גאנצע סברות וואס איז דא, אבער פרי מגדים ברענגט, אזוי ברענגט ער דא אין די שער הציון, סעיף קטן ח, ברענגט ער די פרי מגדים, די פרי מגדים האלט אז מען קען נישט טון, מען זאל נישט טון די אנדערע עצות, פארוואס? וויבאלד לויט, ער ברענגט נישט די טעם, אבער די סברה איז דארט, וויבאלד די יענע סברות וואס איז דא דארט, דורך געבן פאר א גוי און די אלע זאכן, קומט נישט, קומט אויס אז מען מאכט נישט קיין ברכה, און ער וויל מען זאל קענען מאכן א ברכה אויף די זאך, דאס הייסט אז איך קען נישט, אין אנדערע ווערטער, מאך יא די טבילה, כדי זאלסט קענען מאכן די ברכה. נישט נישט זיי עס נישט מסכן זיי עס נישט מקנה פאר א גוי און נוץ כאילו די גוי'ס כלים אן קיין טבילה. ואין מדליקין, איז געשטאנען דא אזוי, מען טאר נישט אנצינדן די נרות וואס איז א דאורייתא, וזה אסור אפילו לצורך מצוה, כ'האב דאך פריער מסביר געווען אז אויב צורך מצוה האסט נישט עפעס אנדערש צו עסן, העט מען מעגן ווייל לצורך מצוה מעג מען בין השמשות, אבער נרות וואס איז א דאורייתא, דאס טאר מען נישט יבטל על ידי זה מסעודת שבת, וכהאי גוונא דספקא דאורייתא היא, אפילו בדיעבד אם הדליק או שעשה שאר איזה מלאכה בין השמשות, בדיעבד, אויב האט עס געטון אסור ליהנות ממנו, כמו אם היה עושה אותה בשבת גופא, דאסור אפילו אם עשה אותה בשוגג כמבואר בסימן שי"ח. דא האט מען זעהן אלע דינים אויף למעשה אלע דינים פון גאנץ שבת, וואס איז די דין אויב א מענטש טוט עס בשוגג אדער במזיד, אבער די דין איז אז וואס? ברענגט ער דא אראפ די דין אז אויב ער האט געטון א דאורייתא טאר מען נישט הנאה האבן פון די מלאכה פון די לעכט, ואין מערבין, סעיף קטן ז', טאר נישט מערב זיין עירובי תחומין, ובגמרא יש סמך לעירוב תחומין מקרא, אז א עירוב תחומין, אז א צו קענען צו קענען גיין א תחום מער ווי 2000 איילן איז א איז א סמך פון א פסוק, ממילא ועל כן חמור דאפילו דבר מצוה אסור, כך כתוב בעוד שבת, ובלבוש היקל לדבר מצוה. so לאמיר פאר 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 מען רעדט די לעצטע ווערטער מסביר זיין פשוט, ס'איז דא צוויי מיני וועגן וויאזוי מען קען מאכן א עירוב, א עירוב תחומין, two ways how to be צו צו קענען מאכן א עירוב תחומין, וואס איז עירוב תחומין? עירוב תחומין מיינט דו ווילסט גיין ווייטער פון 2000 דאלער, let's say דו ווילסט גיין 4000, יא, so וואס טוסטו? let's say דו ווילסט גיין פון דא ביז דא, דא מעגסטו גיין, פון דא ווייטער קענסטו נישט, איז דא צוויי וועגן, אדער גייסטו און דו שיקסט דא א ברויט, אדער דו אליין שיק לייגסט דא א ברויט, ערב שבת, און דו גייסט אוועק, ווערט עס גערעכנט כאילו דו וואוינסט דא, ממילא קענסטו גיין פון דא אויך ווייטער. אדער פשט דו אליין walk סט אהין און דו שטייסט דא. איז ווען דו אליין ביסט דארט ממש, איז אייביג סאך א שטערקערע עירוב. אבער איך מיין איך קען אויך נאר גיין ווייטער. ווייטער, איך קען נישט שוין גיין צוריק צו וועגס. יא, okay, יא, we're not gonna go into all those דינים פונקטליך, but די געדאנק פון דעם איז, וואס trying to say איז, he's trying to make now this תחום to go ווייטער, אזוי ווי דו זאגסט, יא. ס'הייסט, ס'האט הייסן ער וואוינט אין די נייע פלאץ. אויף דעם זאגט ער אזוי, שתי דעות האלה נמצא בספר מאירי, צו מ'מעג לדבר מצוה אדער נישט. ווייל ער וויל גיין צו זיין רבי שיר, איך ווייס נישט וואס, ער וויל גיין מבקר חולה זיין איינעם, I don't know. עיין שם שכותב דלדעה המותרת יהיה איירי הגמרא דאוסר, ס'דא א גמרא וואס אסר'ט, די גמרא וואס אסר'ט דאוסר לערב דווקא בדבר הרשות, ובמערב מרגליו, דבעלמא מותר אפילו לדבר הרשות, איז אויף דעם שטייט אין די גמרא אז דבר הרשות איז אסור, אנדערע ווערטער אזוי, אזוי ווי מ'זאגט, ברגליו איז בעסער, אז ער זעצט זיך דארט אוועק איז א בעסערע עירוב, און אויף דעם איז די דין איז אז אייביג אפילו דבר הרשות אייביג איז יא מותר, אויף דעם שטייט אז דא די המותרת היא איירי גמרא דאוסר לערב דווקא בדבר הרשות, ובמערב ולאח דבעלמא מותר אפילו לדבר הרשות דבפת, און דא איז לדבר מצוה זיין מותר, דבפת הוא קיימא לן דאפילו בעוד יום אין מערבין אלא לדבר מצוה. א אויב ס'איז מ'רעדט בפת איז איז טאר מען קיינמאל נאר לדבר מצוה, איז ממילא ווען ס'שטייט אז ס'איז אסור מוז זיין מ'רעדט אפילו לדבר מצוה איז אסור. בקיצור דאס זענען צוויי שיטות, בקיצור ס'ווענדט זיך זאל מען לערנען די גמרא צו די גמרא רעדט פון ברגליו צו בפת, בקיצור איז דא צוויי שיטות, דארף ארויסנעמען דא איין זאך, ס'דא צוויי שיטות צו מ'מעג לדבר מצוה גיין מאכן א עירובי תחומין בין השמשות. ועיין לקמן, סימן תט"ו, אזוי איז געשטאנען אין די מחבר. וואס מיינט רוצה לומר? ווי שם דבדיעבד עירובי עירוב, ואין שם געווען אבער בדיעבד די עירוב איז א עירוב למעשה. okay לאמיר לערנען ווייטער די מחבר די מחבר. אבל מעשרין את הדמאי, דמאי איז וואס וואס איז א ספק פון א עם הארץ, א ספק צו ס'איז געמעשר'ט צו נישט. ממילא זעלבע סברה זעט נישט אויס אזוי שטארק ווען די ביסט עס מעשר זעט נישט אויס אזוי שטארק אז ביסט מתקן דא עפעס. וטומנין את החמין, מ'קען מאכן הטמנה אויף חמין בין השמשות, נישט נישט שהייה אדער חזרה אזוי ווי מ'האט גערעדט, מ'רעדט פון הטמנה, פארוואס? די סברה איז וויבאלד הטמנה אזוי ווי מ'האט גערעדט ריש נון ז' אז הטמנה איז אייביג בין השמשות, וואס הייסט הטמנה? א מענטש האט א טשולנט געקאכט ערב שבת און ער וויל עס לאזן פאר שבת, איז ווייל געווענליך בין השמשות איז עס הייס, ממילא האט מען נישט גוזר געווען בין השמשות, פשוט א פראקטישע זאך, ממילא וועגן דעם מעג מען טמא זיין, און פארשטייט זיך אין א דבר שאין מוסיף הבל. און מערבין עירובי חצירות, מען מעג עירובי חצירות, אז א חצר פון איין גרויסע חצר איז דא אסאך מענטשן וואס וואוינען אין די זעלבע חצר, אדער מבואות, פשט ווען לאמיר זאגן א גאס קומט ארויס פון דעם צו די רשות הרבים, אויך די אלע זאכן קען מען מאכן א עירוב בין השמשות. לאמיר לערנען ווייטער. מותר לומר לאינו יהודי בין השמשות להדליק נר לצורך שבת. מ'מעג זאגן פאר א גוי בין השמשות, און דאס איז אסאך מאל נוגע, יא, צו טון אז אפילו א דאורייתא מעג איך זאגן פאר א גוי לצורך שבת. ווייל א גוי, יעדעס מאל א גוי טוט עס ווערט עס א דרבנן. דאס הייסט ער אליינס להדליק את הנר איז געשטאנען פריער מ'טאר נישט, אבער צו זאגן פאר די גוי, לאמיר זאגן איך ווייס let's say די נר, עס איך ווייס איינער האט פארגעסן אנצינדן נייערס let's say צו בין השמשות, און דא שטייט להדליק את הנר לצורך שבת מעג מען, וכן לומר לו לעשות כל מלאכה שהיא לצורך מצוה. יעדע מצוה עוד שהיא טרוד ונחפז עליה. דאס מיינט ער איז טרוד, ער איז זייער צוטרויעט אז ער וועט עס נישט האבן עט ער ווערן ווערט ער צעווילדעוועט. און ס'מיינט נישט דווקא לצורך שבת, ס'מיינט סתם אזוי, ווי למשל א מענטש האט בין השמשות דארף ער שיקן א fax אז נישט פארלירט ער א ביזנעס let's say, יא? א ביזנעס deal, גייט אריין די שאלה, קען ער זאגן פאר די גוי שיק מיך די fax, וואס דאס let's say דרבנן, אדער whatever any זאך וואס ער דארף טון, וועט עס טון דורך א גוי, ער קען ער טון בין השמשות אויב ס'איז טרוד, אדער לצורך מצוה אדער לצורך מצוה שבת, אדער קען זיין אפילו לצורך מצוה next day מ'וועט שוין זעהן, אדער טרוד ונחפז ער ווער ער קען נישט אויסהאלטן אויב נישט. וכן מי שקיבל עליו שבת, שעה או שתיים, איך מיין די חלק קען מען אויסשמועסן נאר ווען מ'וועט שוין מארגן, וכן מי שקיבל עליו שבת שעה או שתיים קודם חשיכה, צוויי א שעה צוויי פאר נאכט, יכול לומר לאינו יהודי להדליק הנר, ושאר דברים שצריך. אז ער האט מקבל געווען שבת, early שבת, let's say, אבער לאמיר לאמיר שוין אריינגיין אין די גאנצע דינים, ס'הייסט ס'איז דא קבלת שבת פון א קהל, ס'איז דא שבת פון א מענטש, דא פשטות רעדט מען, ער אליינס האט מקבל געווען שבת, נישט די בית מדרש נאכנישט, די מענטש אליין private מענטש, און די דין איז ער קען זאגן פאר א גוי, און דאס וועט מען מענטשן אויסשמועסן מארגן. לאמיר זען די משנה ברורה סעיף קטן ח', מארגן מוז, sorry, סעיף קטן ט', עס האט דמאי געשטאנען דא אז דמאי נגן יא, די רוב עם הארץ מעשר'ן, רוב עם הארצים מעשר'ן ולא מקרה תיקון וטומנין, געשטאנען בדבר שאינו מוסיף אלא מעגן טועם זיין בין השמשות, כמו שכתוב בתחילת הסימן רנ"ז עיין שם שם ווי כל פרטי הדין האט בטעמיהם אין זייער טעמים, ולשאר דברים שאסור מדרבנן, אלע אנדערע זאכן וואס איסור דרבנן חוץ מאלו דקחשוב פה, דין בין השמשות כשבת עצמו, אם לא, שהיא לדבר מצוה או שעת הדחק, כמביא לקמן, סימן שמ"ב. so וואס שטייט דא אין דאס? שטייט דא אזוי, ס'הייסט, וואס איז אבער א, איך בין געווען אמאל אין א בית מדרש אין יאס, גרובער'ס בית מדרש דא אין לעיקוואד, קומט אן איינער פאר א, ברענגט צום קידוש, איינער געברענגט צום קידוש, ס'איז געווען א גראדע איינער פון פון די געלט ציילערס באווארפן, קומט אריין מיט א ריזיגע לאקשן קוגל, די ירושלים לאקשן קוגל, א ריזיגע לאקשן קוגל, און ער האט געוואלט כאילו ברענגען פאר די קידוש. איינס איז מנדב געווען פלייש פאר איינעם האט אים ארויסגעהאלפן בקיצור, צו ירושלים, געוואלט ברענגען אזא ריזיגע, די שאלה איז ס'איז געווען נאכן זמן, מ'האט עס געמעגט ארויפלייגן אדער נישט? איז די שאלה, יעדע זאך דארף מען אייביג דן זיין וואס איז די שאלה, right? so דא שטייט אז אז די דין איז אז אפילו א דרבנן טאר מען נישט, אבער שטייט אויב ס'איז לדבר מצוה מעג מען, so דארפסט אייביג דן זיין צוויי זאכן, קודם כל וואס איז דאס א דאורייתא דרבנן, און נאכדעם דארפסטו דארפסטו עס try ען צו מאכן א א דחק אדער א דבר מצוה, so sometimes depends you know which רב וועסטו פרעגן, איז יענער, ס'רעדט דארט איינער פון זיין פעטערס, איז איינער די בנציני, ציני די קאלום, ר' בנציון טווערסקי פון מארקי, און ער געוואלט האלטן אז מען מעג, איך געדענק שוין נישט וואס ער האט געפרעגט, ער עפעס א תנאים האט ער געהאט דארט, געדענק שוין נישט וואס, sometimes it's a very, אסאך זאכן נוגע אין די שאלה, ס'איז נוגע אזוי, ביז ווען הייסט בין השמשות, right? אונז האבן געזאגט, אונז האלטן בין השמשות let's say fifty eight, really, that's the real, so דארף מען דן זיין, אונז זענען זיך מחמיר מער ווייל אונז ווייסן נישט, די דארפסט אנפאנגען צו דן זיין העי אפשר אין אמעריקע, אמעריקע איז אנדערש, אפשר די זמן איז אנדערש, קען זיין fifty שוין. די דארפסט אויך דן, אונז זענען זיך מחמיר למעשה פון די שקיעה, right, so איז אסאך זאכן דא, so למעשה מיין איך שטייט אין ספר רביד השולחן, דארט האב איך געזען אז ער ברענגט אז בכלליות'דיג ביי א גוי איז למעשה פארלאזט מען זיך ביז א האלבע שעה, ווען מען מעג זיך פארלאזן אויף א גוי בין השמשות ביז א האלבע שעה פארלאזט מען זיך אויף א גוי איינער וואס האלט רבינו תם. אזוי שרייבט ער איז די מנהג געווען אין סקווער דאכט זיך אויב I remember גוט, און מיט א איד האט ער מחמיר געווען אזוי ווי דין א איד אין אנדערע ווערטער פון א שקיעה הייסט שוין דאס הייסט די ערשטע only fifteen half minutes קען מען זיך פארלאזן אויף א איד ווען א איד מעג עס טון, יא let's not get mixed up ווען. ס'איז נישט געווען א חילוק צווישן א קהל און א סינגל איינער פאר זיך אליינס? ביסט מקבל שבת? ניין פאר אלץ איז אויך דעם ארויפברענגען די פיגור. אבי יא, דאס איז אבער דאס איז לערער, שימ ס איך מיין שין ז, וואו גייט דער מענטש השם? so דא שטייט אז וואס אז א אז א אז ער צו. קיצור, איז וואס איז שהייה דארט? שהייה, אויב ס'איז א פאל שאלה פון שהייה, ס'איז געווען אינגאנצן געקאכט, ס'איז א טרוקענע זאך דארט א לאקשן קוגל, איז פשט איז געווען א שאלה אפשר פון שהייה אפשר נאר דרבנן, ס'קען זיין געווען נאר א דרבנן, I think it was hot, איז בקיצור דארף מען דן זיין יעדע זאך. okay, די שאלה צו מ'קען בכלל אויפפלאקערן אדער נישט, I don't remember exactly וואס ער האט געהאלטן. next, איז י א, סעיף קטן י א, וואס שטייט דא י א? מערבין עירובי חצירות, אז עירובי חצירות קען מען. ויכול גם כן לברך, מען קען אויך מאכן א ברכה, די ברכה אויף דעם. ווייל ס'איז א חידוש, יא? ס'איז נישט נאר ס'איז א ספק, קענסט אויך מאכן א ברכה אויף דעם, ס'איז נאך א גוטע זמן, ועיין בסעיף ד', מה שכתב משם בחמץ לכתחילה יזהר שלא יאחר עירובי חצירות עד בין השמשות. אפילו דו קענסט, ווארט נישט ביז די לעצטע מינוט, טו עס נישט בין השמשות, טו עס אויב דו קענסט פארדעם, סימן שין צדיק ג, היינו דשיתופי מבואות יש לו דין עירובי חצירות ועוד פרטי דינים עיין שם. אז אזוי ווי געזאגט שיתופי מבואות מיינט אז ס'קומט ארויס א גאז פון די חצר וואס דאס א גאז וואס נעמט אריין צו א רשות הרבים ענדליך האט די זעלבע דין. לומר לאינו יהודי געשטאנען דא אזוי אז מ'מעג זאגן פאר א גוי בין השמשות אנצינדן א לעכט אפילו א איד טאר נישט ווייל ס'איז א דאורייתא א גוי וועט מעגן דאמירה לאינו יהודי בכלל שבות ולא גזר שבות בין השמשות לצורך מצוה שבות לצורך מצוה כלומר סימן שמ ב' און דארט וועט מען נאכאמאל רעדן פון דעם שמ ב' דאס איז סוף הלכות שבת שוין, און דארט רעדט א גאנצע סימן דארט נאר אויף די דינים פון זאגן א גוי בעיקר פון דעם זאגן פאר א גוי בין השמשות. בין השמשות שטייט דא אז מען מעג זאגן פאר די גוי צו טון בין השמשות. המחבר אזל לשיטתו, וסבירא ליה לקמן משום שין ז' סעיף ה, דבשבת גופא אסור על ידי אידן מלאכה דאורייתא, אפילו לצורך שבות. אפילו לצורך שבת, אויף דעם זאגט ער דא אז בין השמשות איז דא א היתר. ניין דער פארוואס זאגט ער, וואס מיינט ער לויט די מחבר, ווייל ס'איז דא א שיטה דארט וואס האלט נישט אזוי. אונז למעשה פסק'ענען אונז אז וואס אז ס'איז מותר. און דארט איז די דין וואס דו ווילסט טענה'ן אז ס'קען זיין לצורך רבים וועט מען אננעמען אנדערש, פאר לצורך רבים יא אננעמען יענע שיטה אז אפילו אפשר איין שבות. בעזרת השם גדר. ט ו. ט ו שטייט אזוי, געשטאנען דא אז מען מעג זאגן פאר א יעדע מלאכה, יעדע זאך וואס א צורך מצוה, אדער טרוד ונחפז, לצורך מצוה, אף שאיננו בשביל שבת. ס'איז א מצוה, עס איז נישט אבער פאר שבת, מעג מען עס אויך טון בין השמשות, בין השמשות דורך א גוי. וכמובן ס'איז משין מ בית, עיין שם משנה ברורה. ונחפז עליה, די מענטש ווערט מבולבל פאר די זאך, כתב הרשל, היינו, כל דבר שאם לא נעשה הוא מצטער בשבת, שרי לעשות על ידי אינו יהודי בשבת, ער ווערט, ס'איז אים שווער אין שבת, אבל ליבי נוקפין להחמיר, אם אין לו בהם שום צורך בשבת רק לצורך חול. אויב ער טוט נישט די זאך, ביסט גערעכט ער ווערט צעווילדעוועט, ס'מאכט אים צעווילדעוועט, ס'מאכט אים שווער, אבער ס'מאכט אים שווער נאר אויב ס'איז א צורך חול, ס'איז נישט פאר צורך שבת, זאגט ער, האט ער נישט ליב אז ער זאל עס טון. אבל אם הוא הפסד מרובה לצורך גדול, אויב ער שיקט נישט די fax, ער שיקט נישט, טוט נישט די זאך, whatever it is, איז פארלירט ער גאר אסאך געלט, שרי שבות בין השמשות, בפרט שבות דאמירה לאינו יהודי, דלית ביה מעשה, והכן, מותר לומר לאינו יהודי בין השמשות להדליק לו נר יארצייט, מאחר שהעולם ניזונין בחשינן, חשבינן, כצורך גדול, עד כאן לשונו בקיצור. אין אנדערע ווערטער, אז א מענטש האט פארגעסן אנצינדן א יארצייט, דאס איז א משל וואס ער געבט, וואס א מענטש איז זייער שווער, א מענטש איז אים זייער שווער דאס, וועט מען מעגן צו זאגן פאר א גוי אפילו די מלאכה אנצוצינדן אזא דאורייתא. okay, let's stop over here, מ'וועט שוין ווענדן די נעקסטע צוויי מארגן, בעזרת השם יתברך. גרויסע שכוח, thank you so much. איך מעג אמאל קומען פון די שלש סעודות? איך האב לאזט די באטלעך אין די קאר. close?